así hasta que tú lo decides. ¿Qué? ¿El perdón? Algo así. No soy Jesús. Tampoco soy de los vengativos. Pero si me devolviera cruzarte el día que morí de ellos, yo. Y a tu modo de ver, eso sería justicia. No, es el karma, cabronazo. ¿Y si se te acercara ahora mismo? Se te acercara, te mirara y te dijera, es agua pasada. Olvídalo. Entonces no sé cómo terminaría. Todos tenemos nuestras propias deudas, amigo. Ya no tiene sentido tener cobrarlas. Nunca he montado a caballo. ¿Tú? ¿No? Cuando estaba tirado en el suelo, con 2 balas en la espalda, era lo único en lo que pensaba. Es que no he montado nunca. Y no sé por qué, ni siquiera me gusta. Y luego esta mañana, cuando he visto pasar la muerte, he recordado todo eso. Que nunca he montado a caballo. Y lo bonito que es verlos correr